Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah. Aytmatnɣ imaziɣn ɛzzanin ɣinna ɣ llan, ɣ udrar ula ɣ uzaɣar, gmatun Ḥmad n tama ar awn ittini ass-nnun ambarki, a kwn iḥfḍ Ṛebbi, kaygat yan d mani ɣ illa, ɣ ugens n tmazirt ula berra n tmazirt, a kwn iḥfḍ Ṛebbi. Riɣ ad jawbɣ ya ttṣwira, niɣ d ya l'audio, niɣ d kra iwnnan lli ganin yat ssiyasa xaṭira. Ma tga nẓra kullu ussan-ad ɣ ammas n lWhatsApp, lFacebook, yan ssiyd nnan-ak iccat ifis. Nnan-ak iccat ifis, ukan ggutn l'audio-wat, kra inna-k anzi, kra inna-k massa, kra inna-k iḥaḥan, kra inna ayt baɛmran, yeɛni bzzaf, kaygat yan d mani s inna. Walakin nra a nssn bɛda, yeɛni mayad ar bdda ittili, lkdub-ad ar bdda ttilin, walakin lkdub n ddura illa gisn kra, ur gan ɣar ɣikan. Ɛlac bḍḍbṭ lliɣ aɣ nnan ɣar lminṭaqa n Sus? Ɛlac? Zeɛma bac a nini i tarwa-nɣ han tagant illa gis ifis. A sul ur tffuɣm, a sul ur tajjam tarwa-nnun ad tffuɣn, ad fttun s tagant, a sul ur tffuɣn ɣ tmazirt, a sul ur tllin. Bac a s-tt-awin ntni zeɛma? Wa wellah ur asn-tt-nffal, waxxa gis illa ḥtta ddaynaṣur. Wellah bla d utnay d ad darsn illan. Tajmaɛt-an texwa bac ad aɣ-ẓẓmawn nekkni tarwa-nɣ, bac ad a sul ur ilin tamazirt-nɣ. Tamazirt-nɣ han lehna d wafulki a gis illan. Waḥdut la aqalla wala aktar. Imma ifasiwn, ifasiwn hadi nssn mani ɣ llan. Ifasiwn afllan a ɣ llan. Ɣwad bɛda ṣṣura-yad la ɣ mlan, ifl ixsan d ibaciln, imma ɣwin ar ẓẓadn ixsan ula ibaciln ula idrarn ula azaɣar ula akal, ad aɣ gisn iḥfḍ Ṛebbi. Ar ttiniɣ i imaziɣn ɣinna ɣ llan, a n-gin tuggas-nsn, awin-tt ɣ tmizar-nsn d wakal-nsn, gin afus ɣ ufus, ad aɣ ur ẓẓmawn tarwa-nɣ s ifis. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah, tanmmirt-nnun, a kwn iḥfḍ Ṛebbi, ayyuz-nnun.